Morgan Owen. Bale wedi anelu tuag at Smith y rheoli. Gosod ti lawr I Sears. Oedd y Bale yn mynd am gornel isa rhwyd. Ac am arbediad y fanna gan Jack Fflint. 5 munud wedi chwarae. Dyna ni cyfle'r gyntaf gêm yn disgyn I Caernarfon. Harry Owen yn clirio ar draws mae Morgan Owen I Caernarfon. Darren Thomas ar peniad, disgyn I Adam Davies. Adam Davies! Ac mae Adam Davies wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. Trwad un yn erbyn Jack Fflint. Dim camgymeriad gan yr ymosodwr. Ryan Sears, 4 chwaraewr Caernarfon yn y cwrt disgwyl amdani. Bale disgyn I Mendes. Ergyd Mendes, ochr anghywir y postyn iddo fo. Caernarfon yn cynyddu'r pwysau yma yn y 10 munud agoriadol. Mewn mae'n dod gan loc. Teg at poster y gosa. Teg at Iwan Lewis, wel, am sodliad yma yna gan Iwan Lewis. A modfeddu heibio'r postyn oedd hi. Y le rwan gan Isaac Lee. Cyfla am groesiad. Yr ergyd ydy'n diwedd ac Conor Robertson yn ymateb gwaith ar y diwedd gan y golwr. Wel, dwi'n meddwl fod Isaac Lee wedi synu Conor Robertson efo'r ergyd. Mi ath y golwr yn dda yn y diwedd. Thomas. Na, o flaen Isaac Lee, ond Harry Owen oedd ar draws I dwtio. Isaac Lee dan bwysa. Josh Locke. Cyfle yma I Locke. O, arbediad campus y fanna gan Jack Flint. Wel, camddealltwriaeth rhwng Flint ac Isaac Lee. Doedd Isaac Lee ddim yn disgwyl y bas. Josh Locke o drwad. Ond ergyd o cael ei arbed gan y golwr. Tu fewn I Mendes. Mendes at Locke. Locke gallu troi. Heibio I Thorne. At Mendes. Y Bale. Modfeddu heibio'r postyn yma yna. Ac mae di cymryd cyffyrddiad ar y ffordd drwad. Adam Davies oedd ar ergyd. Ac am eiliad, dwi'n meddwl Adam Davies yn meddwl bod hwnna'n mynd I gefn y rhwyd. Jake Phillips I chwipio'r gornel I mewn. Conor Robertson dyrnu. Bale yn ôl yn y canol. O Stevenson methu troi. Yn ôl gan Joshua Jones. Yr ergyd gan Caernarfon. Ac mae Caernarfon gallu clirio. Wel, mi ddoth yr ergyd I mewn. Cyrraedd Stevenson ar y llinell. O Stevenson methu unai cael sodliad na troi ac ergydio. Ond hanner cyfle fanna i'r Fflint. Phillips yn ergydio. Wel, do ddim rhy bell. Conor Roberts ar draws, ond yn hapus I weld hwnna mynd dros y trawst. I fyny at Stevenson. Draws i'r canol, ond methu cyrra Iwan Lewis. Cyfle yma i'r Bale oedd I mewn. Yr ergyd, ac mae yn gefn y rhwyd. Wel, am ergyd heibiau Conor Roberts. Y Bale yn disgyn i'r canol, ac Jake Caernarfon yn dod ar Fflint yn gyfartal. Isaac Lee, allan o'n at Phillips, cyfle am groesiad isal I mewn i'r canol, mae dod! Kick goal ydy hi ar y diwedd. Ben Hughes ar ergyd, croesiad isal I mewn, disgyn I Hughes. Hughes, efo'i blaen I droed, ond heibio'r postyn at ei. Bas i'r I lawr, that's Jones. Jones mewn chydig y le, Bale i'r canol, ond o flaen Stevenson. O, na gyfle hwyr yma na i'r Fflint.